Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Toi ayat 22 óti 25, onora tu giya óliyo, lamba óliyo, onora zara faro tara funiba deri. Wal harsu, harsor mani óiye de shaqqul ardi, Suratul Qalamor ayat 22 óti 25, shaqqul ardi, zominore fari felon, bihadidatin, ekkán luwa loiyore, wa nahwiha, otoba héndilla bazukiya gas loiyore gorodde asé. Liyudi'a fiha zari'ata, aw liyuda'a fiha zari'atu. Taki e zominor maze, ziyan farer zomin hiyanor maze zari'ar raka zaiballa. Zari'atun iba asolor mani óiye de zor'un ottu, zor'un ottu zari'a, maf'ulor mani zari'un. Te, zendilla fe'ilor wozon maf'ulor mani maze aiye. Yani ziba laga za, ziba keti laga za ibari. Zari'atunor mani ketiri yo ho, bade giyari yo ho. Ziba bis dana asé, bis diballa, bis dan masalan, bis dan asé. Te bis héçe diballa buliyore, dana diballa buliyore, ziba naki ki gore, zominore giya gore, ibare hoó de hars, zominore fare. Aw shajar. Buijjó? Otoba héçe gas tas lagai diballa, masalan, dana no, direct sara sura lagaiballa. Waliyuzala minhal ushbu, taki ar fara za de zominore ki olla, héntu keti giyare hodún, gin giya tiyane niya, ushub kode ker ter wan iyan sodor bodor hintun loi feliballa ari. Wa yutlaqul harsu alal jannati. Hars jonnotore, baganore, bagizare yo, gura ketiri yo hoó za. Liannahum yata'ahadunaha bil harsi li islahi shajariha. Kiyólla? Baganore ketire maincé ki gore? Fare ódode, taki gas tas thík goríballa, ere sara sura hín thík goríballa, uáne sodor bodor loi feliballa, fóñsa ker ter. Wa huwal muradu huna, gair zoruri. Wa huwal muradu huna, ya mazé híyan murad. Gura baganore ki hoódde? Giya hoódde. Wa foila jonnot hoi ya mazé haras hoódde, gura bagan murad, gura ket murad. Zendilla Allah taala ye hoiye Suratul An'am mazé 138 mazé, wa harsun hijrun la yut'amuha, zendilla asé, endilla ari. Wa ya'ti fi qawlihi wal an'ami wal harth fi surati Ali Imran mazé yo hotá yián aibo. Yar fore takhafut, wat takhafutu tafa'ulu min khafata idha asarra al kalama. Yatakhafutun ziba lofz aiccé uore, yatakhafutun or mani óiye de, tafa'ul, babu tafa'ulottu, khafatattu, hotare luwaiyore hon, fucfucaiyore hon. Wa alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin, iba ziba alla yadkhulannaha asé, ayat iba óiye de, ki? Tafsir li fi'l yatakhafutun. Yatakhafutun fi'lor tafsir aiccé de iba. An ziba asé an tafsiriya. An tafsiriya lla ekkán corot asé, híyan ere badottú hoór, li'anna takhafuta fihi ma'na al-qawl. Takhafut or mazé qawlor mani asé. An tafsiriya lla ekkán corot óiye de, iba ze iba, an tafsiriya tafsir gore de jumlattú jumlare. Ayer khelaf. Ay hoóde iba horfottú horfore yo gore, otoba jumlare yo gore, kintu an hoóde iba tafsir jumla, jumlare gore de. Ta agor ziba jumla, ta agor jumla iba ki ówa fore, ibar mazé qawlor mani táka fore, duna harfihi, kintu qawl no táke, lofz qaf, wa, lam, qawl iba no tákiyore, ziba jumla aiccé héçe, fi'l aiccé, fi'l ibar mazé qawlor mani táka foribo. Iyatolla iba tafsir aiccé hoddúa. Takhafut or mazé ki asé? Qawlor mani asé. Yani de zendilla naki, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut. An iba tafsiriya. Buijjó? Ba, an tafsiriya no buzonor zoriya hítara tawhid zara naki ayat ibattú murad loiye, tawhidor akidar ayat banaiye, hítara hontú hori giyói, inshallah, nizor zagar mazé aibo. Wa ta'kidu fi'lin nahyi. Fi'lun nahyi ziba naki nun tawkid loire aiccé, ki asé? La yadkhulannaha, ziba naki aiccé fi'l iba, li ziyadati tahqiqi ma taqasamu alayhi, tara ziyan song goijje, yiánore tahqiq goríballa, mozbut goríballa buli ore. Song goijje de honikka goli no faribo, en óile e goli no fare fanan hoddiri. No gole fan. Wa usnida ila miskinun. Miskin goli no fare fan. En hoiye to miskinor mikká yadkhulu iba, isnad óiye de hoikká, miskinor ikká. Fi'lun nahyi, Fi'lun nahire esnad gorá giyé dé miskinor híkka, anid dukhuli, dukhulottu ki goríballa, rukíballa. Wal muradu, asolor mazé murad miskinor mikká no, yían murad no. Lofzó ende fottí héen lagileyó, miskin no gole fán aijja. Ekdom no gole fán. Hían ziyán hoór, miskin no gole fán, miskin no golibar hotá yían murad no. Murad ki? Wal muradu nahyu ba'dihim ba'dan an dukhulil miskini ila jannatihim. Bolke murad óiye dé, honikka golto no diba en hoódde. Dekkó na? Murad hontú hoçé giyé goi. Ay la yatruku ahadun miskinan yadkhuluha. Tuáñra honikka miskin honó kultu golto no diba. Wa hada min qabilil kinayati. Ibá óilde kinayator qabilottú, wa huwa kathirun fi istimalin nahyi. Ibá nahir istimalor mazé beci aiccé Arobi zubanot. Ka qawlihim, la a'rifannaka taf'alu kada. Tui endilla goródde híyan aññí toré no zani fán. Yáni yían no goríc endilla ar. Wa jumlatu wa gadaw ala hardin qadirin. Ibá óilde jumla ibá beci tight. Zibá jumla asé, wa gadaw ala hardin qadirin, zibá niki jumla asé, yar mazé ayat asé. Fi mawdi'il hal, qadre takdir goríyore ibá ki? Hal, jumla haliya. Ay intaliqu, mani ki, yáni tuáñra zo, fi hali kawnihim, yáni intalaqu tuáñra no, madi enne de. Ay intalaqu tará giyé dé, fi hali kawnihim, e halotor mazé, ze halotor mazé tará ki óiye, gadina, qadirina ala hardin. Binna zadde, hámaha híba ki goríbo, bagan híba tará siribo, yó siribo. Buijjó? Mani yían. Wa dhukira fi'lu gadaw. Tó gadaw fi'il ibá zikir gorá giyé dé, hoçé zikir gorá giyé, jumla halor mazé zikir gorá giyé híba. Li qasdi ta'jibi. Li qasdi ta'jibi. Taajjubor mazé, taajjubor mazé aníballa, taajjub foida goríballa. Hé moksode ibá Allaye jumla haliya ainné dé. Min dhalikal ghuduwwi. Ítara zibá niki zar, binna sóore. Hé za híyanottú ekkán taajjub foida goríballa Allaye jumla haliya ainné dé. Onassí za zibá niki ítara zareriya. Ka qawli Imri'il Qais, zenne niki Imri'ul Qais hoiyé, wa bata wa batat lahu laylatun ka laylati dhil airil armadi. Óde ki gúm giyé, raite gúm giyé, zenne niki zil airil armadi. Air hoóde yar mazé, sukor mazé honó ekkán duk fon, ocánti on. Te armad hoóde sukor biyaram óiye de, suk cúlor biyaram óiye de ibár, ibár hoóde armad. Romodottú armad, zattú niki romod. Yáni uite zenne niki suk cúlor biyaram ór ar ette gúm no za. Gúm gúm giyé tuka gúm no za son hoddúa. Te ibár age ceer hísafe wa bata mani wa qad bata. Ibá hé hísafe hoddúa. Tatawala layluka bil athmudi wa batal khaliyyu wa lam tarqudi. Buijjó, rait asé ki ói giyé, asmud zaga yíanor mazé lamba ói giyé goi, manúic bukún gúm zai félaiye, kintu tui gúm no zor, ite de asé, haré ador goitté, sintar mazé gúm no zar dua. Kholi mane ze niki honekkar ador muhabbotor mazé mubtala no, love story. Yukhatibu nafsahu ala tariqatin fiha iltifatun aw iltifatani. Ite nizore khitab goredde hon torikar uore, zibar mazé iltifat, uggwá otóba duwá iltifat fa zar. Wal hardu, hardunor mane ki? Hardunor mane óiye de, yutlaqu alal man'i. Hardunor mane ki óiye? Mana goron, honekkare rukon. Wa alal qasdil qawiyyi. Ar fakka niyotor uore yó hardunor mane aiyé. Ay sur'ati, yáni taraturir mane aiyé, wa alal ghadabi, gussar mane mazé aiyé. Wa fi ithari kalimati hardin fil ayati. Te héndilla Allaye lofzo hardun, kalima hardun lofzo kainne ayator mazé híbar ekká torji diye Allaye. Nuktatun, yíanor mazé ekkán point asé, hono nukta asé, min nukatil ijaz. Ekká háre Kuranor ekkán mujizatir nukta asé. Nukta mane ekkán giyari siyon hotá. Al mutaalliqi, siror mane mazé. Bi sharafil lafzi wa rashaqati. Lafzi yían mazé, ibá háredde yían mazé. Rashaqa mane hono manúic zikká sai ekká fitfat. Ibá fitot de yíanor mane. Min haisul maana, mane hísabe. Wa min jihati taalluqil majruri bihi bima yunasibu kulla maanan min maanihi. Ar e háisiyote ki bole hoile, híba ala hardin majrur hísabe, híba zikká fit gore híkka fit ói zargói ala hardin ibá. Agor Galot gile fíthi zargói, baador galot gile fíthi zargói, baador lofzé fíthi zargói. وغدوا على حرد, gadawr híkka gini loiyó fíthi zargói, qadirinor híkka gini loiyó ki zargói, fíthi zargói. بأن يتعلق على حرد بقادرين. Zodi ala hardin ibá, ala ibá zodi qadirin loi taalluk goríle, otóba agor lofzor gadaw loi taalluk goríle, فإذا علق بقادرين, zodi qadirin loi taalluk goijjé de óile, فتقديم المتعلق يفيد تخصيصا. Mutaalliqore age nile takhsisor mane zendilla bái ende hámica hoiyóre aiyér, تقديم ما حقه التأخير يفيد الحصر. Ibár mazé ki asé? Takhsis asé. Te mane ki? أي قادرين على المنع, yani ítara ki uore, manar uore kader óiyore aiyér de. أو منع ثمرتهم، ثمر جنتهم, ítara jannator, ítara baganor gula galare rukibálla aiyér de. غير قادرين على النفع. Nafar uore hítara kader no. Murad, añárar hotár mazé hoilé, Allah yián hoibálla saádde ki, على حرد قادرين, cúdu ar zonore no dibálla, cúdu ham yián goríbálla aiyér de ítara. Bes, yián faribó de. Ó, ham yián óibo de ére. Kintu hítara háibo hoddé yián no háli. Takhsisor mane yián, engori nelai diya. والتعبير بقادرين على حرد, kintu zodi qadirin ala hardin agottú no diyóre zodi qadirinor baade ainto, قادرين على، وغدوا قادرين على حرد engori ainto buliyóre, دون أن يقول, endilla no hoiyóre, وغدوا حاردين. Qadirin lofzor mane haridin, gadaw haridin no hoiyóre zodi, yá zendilla hoiyé, endilla zodi no hoiyóre, giya óito, hardin baade ainto qadirinor, تحكم, endilla zibá enne, ibár mazé Allah ki goijjé, tahakkum goijjé de. Buijjón? لأن, tahakkum goron mane ítara ki goron? Zaron. لأن شأن فعل القدرة أن يذكر في الأفعال التي يشق على الناس إتيانها. Feéle kudurot, zibá kadirin kudurot, Allah kadir kudurot, añára zindigi hoi kadir mutlok. Kudurot zibá niki feél asé, feélor ekkán cán óiye de. Endilla feélor bútottu híbare zikir gora za, ze feél niki maincé no fare, maincólla muckil. Feél hín ham hín goron. Allaye hoiyé, لا يقدرون على شيء مما كسبوا. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Mani maincé no faribó. Ete inottú kessú no faibo, amol inottú. 266, 66. Baade Allaye hoóde añí fari de. Allah khas, qadirin takriban, endilla. فقوله, endilla Allah taalar koul, على حرد قادرين zibá asé, على هذا, e mesal uore, zeén hotá hoiyé, على هذا الاحتمال من باب قولهم, hontu, ítarar hon hotáttu zaiyóre, mani, فلان لا يملك إلا الحرمان أو لا يقدر إلا على الخيبة. Ete mani óibo de, ítara bas ekkán ciz faribó de yián, ede ki mahrum óibo de yián, boncito óibo de yián, tui háite no faribi de yián. Otóba tui namurad óibi de yián. Yáni ítara faijjé de ki namurad óibo de yián faijjé de bas. Allaye híyanore bolla, ítara cúdu yián faijjé de namurad óibolla. Yián murad. وإذا حمل, zodi hardore zodi mani luwa zadde óile, surator mani, toraturir mani adde, kosdor mani luwa zadde óile, héttor mazé كان على حرد, héttor mutaallik óibo de gadaw loiyóre. Gadaw agottú giyé gadaw lor mutaallik. مبينا, yián boyan goríbolla saádde, لنوع الغدو. Hítara hondilla giyé de yián. Ai, ítara zawa hondilla de yián, yián murad. أي غدوا غدو سرعة واعتناء. Ítara beci toraturi giyé, beci ahammiyotor sáte giyé. فتكون على, ettót alar mani ki? بمعنى باء المصاحبة. Yáni hítara surator sáte giyé, sátor mani. Ba, ala bar mani, bar mani de musahabat, bar bout mani no ene, ere bútore ekkán de musahabat, istiana aiyé, ar ki ki aiyé. والمعنى, mani ki óibo? غدوا بسرعة ونشاط. Yáni غدوا غدوا بسرعة ونشاط. Ítara beci toraturir sáte, beci cót gorí gorí giyé ítara. ويكون قادرين حالا. Ettór mazé qadirin ki óibo? Hal óibo. Hontu óibo? Gadawor domirottú. Gadawor domir mane jama muzakkar gaibor domir eri. حالا. حالا مقدرة, ze halore takdir mani luwa zaibo, yáni luwaiya mani luwa zaibo. أي مقدرين أنهم قادرون على تحقيق ما أرادوا. Yián ítara faribó hoiyóre ítara toratori zargói de, ítara beci cót goríyore zargói. Wa fil kalami, hotár mazé Allah ze hísabe hotá hoiye, hotár mazé ekkán tarid asé. Tarid ki bóli hoilé, icárat ekkán hotá, eçé ekkán icára asé, yián ki, bi annahum khabu, ítara namurad, ítara no fa, ziyán saiya. Dalla alaihi qawluhu, ziyánor uore dolil óibo de, Allar hotá óibo de, yar fore ziyán hoiye ba'dahu, falamma ra'awha qalu inna ladallun. Ítara zettót dekí hoódde ki, añára to rasta hárai félaiyi, otóba añára hedayotor uore nái, tokwar uore nái. Wa qawluhu, Allar koulor dolil óibo de, tarid de yián, tará namuradir uore, fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Wa idha urida bil haradil ghadabu wal hanaqu fa innahu yuqalu. Zodi harador ek mani gozob aiye, hanok aiye, hanok mani uggwá asé ki, nofsor uggwá ocánti eriya uggwá asé giya. Ibá uggwá nofsor halot nuaiyóre ehón. Zodi guccá de hanok, uggwá asé, ibár uggwá ki hoitam, fa innahu yuqalu haradun, haradun hoóde ibá tahrik loiyóre hoó za, ra sakin loiyóre hoó za, haradun, haradun. Wa yataallaqul majruru biqadirina. Ayat mazé majrur taalluk óibo de qadirin loiyóre. Lofz qadirin zibá bazottú lofz aiccé, híba loiyóre mutaallik íba. Majrur agottú giyé de osubida nái, yián agottú hoiyé. Wa taqdimuhu lil hasr, te agottú kalla, haradin agottú kalla ainné, guccár mani mazé óile, ay ghadaw la qudrata lahum illa alal hanaqi wal ghadabi alal masakin. Mani ki, mut mani, ítara giyé de la qudrata lahum, taráttu hono kudrot nái, illa miskin ókkolor uore tarár uggwá asé guccá de, tarár ki, tarár uggwá giyariya ocánti dóro, liannahum yaqtahimuna alaihim jannatahum, haron miskin ókkol tarár baganot gólibo e dóre, kulla yawmin, fottí din. Liannahum yaqtahimuna alaihim jannatahum kulla yawmin. Hár woktor mazé góle, fottí din góle mane hár woktor mazé góle, fatahayyalu alaihim bit takbir. Otóba fottí din góle, masalan, uggwá baganore ki maincé, ekkán kétore ki maincé, dhoóñr kéti ek dinor mazé ki giya goré né, bout din goré to dán dade, ehón ekkán gula gala sire de, dhoóñr bagan, ítara manúic hom. Te endilla fottí din góle goi, ítara aijja uggwá surot goijjé de, aijja gólto no diyum. Yián ekkán noya hotá. Fatahayyalu alaihim, ítarar uore ítara híla goijjé de, bit takbiri ila jidadiha. Sóre sóre ki goríbolla? Tabkir, takbir homor. Bit tabkiri bukratan wa ashiya, sóre sóre zaibolla buli siribolla. Ay lam yaqdiru illa alal ghadabi wal hanaqi. Te lam yaqdiru, añí onorare giya hanakor, ar mani ki diyan, añí onorare giya gorí diyum ehón. Tarif, tabir noyer, Arobi onno tabir taibo. Ay lam yaqdiru illa alal ghadabi wal hanaqi. Ítara bas ekkán guccá, miskin ókkolor uore ítara ekkán rag, rag dórona. Ítara ekkán rag asé, fottí din góle de ítara tension der, bukgún mane loi zargói. En óile, hí bas híyan faijjé de ítara ar kessú goi no fare, ítara háibo hoódde yián, siribo hoódde yián, tará ei loibo hoódde no fare. Walam yaqdiru ala ma araduhu min ijtina'i samanil janna, yián ere hoiye. Ítara ziyán saiye, híyan ítara no fare. Wa ani Suddi. Suddi e hoódde, ibá uggwá Imam Suddi, ibá asé tabi'i takriban, anna Hardin ismu qaryatihim. Suddir uggwá riwayat asé de Hardin hoódde yián ekkán tarár farar nam. Ay jannatuhum, yani tarár baganor nam Hard, ala hardin qadirin, yani ítara baganor uore, Hardin baganor uore ítara giye, añárar bagan ókkol nane, falana bagan, falana bagan, yiánor uore ítara giye, yián hoódde nam dóri ore, añára ibá bagan, ibá mazé ikká zai. Wa ahsabu, ibá hoódde Ibne Ashur rahimahullah formadde, wa ahsabu annahu tafsirun mulaffaq. Buijjó né? Yián ekkán asé banawati tafsir, ziyánor hono hakikot nái. Wa kaanna sahibahu tasayyadahu min fi'li ughdu wa ghadaw. Mumkin ibá ekkán tasayyad mane soyad goron, shiyar goron. Ente ekkán fi'il duwa, ughdu adde ghadaw duni fi'ilottú, ibá ekkán asé bafo sinti asé, ekkán asé shiyar goijjé de ekkán. Saf gorí ore, ibáre hoó de ibá. Te Allah añára beggúnore hakiki mana buzibálla toufik douk, onora gom gorí diyan do. Te zibá Kuranor zibá naki zati safi itarar uore mela maijje, Nasir Dagil, ibá no, ine hakikot, onora zibá naki beizzotir, zibá duniyar mazé bet hoór Allar torfóttu, eçe hakikot iín asé, ar motto bet híba zaibou de keéngorí yíano asé. Iín de Allaye hítararé zeéndilla giya goijjé, Arob koumoré basai loibálla saiyé, iín hár koumolla ódde. Te iín nizor uore fit ór, karon onorá añáráre kintu ibá ciz borabor gorí ta hakikot sáñte no de hísabe ciz iín buzón no aiyé, onorá Allaré dhoro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.